wrócił i ojciec go uczcił. Cieszył się, że wrócił. To było dla ojca coś wielkiego. Ale dla jego brata, który dostał drugą połowę majątku, to nie było coś wielkiego. Drugi brat przyszedł do ojca i powiedział, dlaczego potraktowałeś go w ten sposób? Czemu się cieszysz? Czemu ucztujesz? Powiedział, oto tyle lat służę ci i nigdy nie przestąpiłem rozkazu twego. A mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia, bym się mógł zabawić z przyjaciółmi swoimi. Gdy zaś ten syn twój, który roztrwonił majętność twoją z nierządnicami, przyszedł, kazałeś dla niego zabić sztuczne ciele. Widzicie, ten człowiek, ten syn drugi, on, jak to się bardzo często zdarza ludziom, nie recenzował tego wszystkiego takim, jakie to było naprawdę. Poza tym też on nie rozumiał sytuacji, która tam się wydarzyła. Ojciec podzielił majątek i dał mu ten majątek. Dał mu połowę majątku, który posiadał. Dał mu na własność. Dał mu na własność ten majątek. On zaś mówi do niego, mnie nigdy nie dałeś nawet koźlęcia. Mnie nigdy nie dałeś koźlęcia. On dostał połowę majątku, ale powiedział, mnie nigdy nie dałeś koźlęcia. Co z nim było nie tak, z tym człowiekiem? Gdzie leżał jego problem? Wiecie, on, mimo że dostał połowę majątku, nadal był przy ojcu. Siedział tam przy tym ojcu. Dlaczego on tam siedział? On tam nie siedział dlatego, że on nie mógł rozwinąć swojej działalności. Nie mógł założyć swojej rodziny. Tak nie było. On tam siedział, bo wiecie, co on miał w głowie? Że on musi zasłużyć na akceptację tego ojca. On musi zasłużyć. On myślał o tym, że ojciec nigdy go nie wynagrodził za nic. A przecież dostał połowę majątku. Ale dla niego to, że on dostał połowę majątku, to było nieczytelne. Dla niego to było takie, no, dostałem połowę majątku, tak jak brat mój dostał. Ale nie zostałem uczczony. Wiecie, co to był za człowiek? To był człowiek, który był strasznie poniżony w życiu. Nie wiadomo dlaczego. Czuł się też odrzucony. Nie wiadomo dlaczego. Coś w jego życiu nie pyknęło. Był kimś, kto dostawszy od ojca połowy majątku, nadal czuł się zagrożony życiowo. On się czuł zagrożony. Wtedy ojciec rzekł do niego, synu, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko moje jest twoim. Zawsze jesteś ze mną, a wszystko moje jest twoim. Ale on tego nie widział, ten człowiek tego nie widział. Wiecie, gdy człowiek jest zaburzony, on nie widzi oczywistych rzeczy. On nie widzi, że narodziwszy się z Bożego Ducha, jest człowiekiem, który posiada w swoim ręku majątek Boga. On tego nie widzi, taki człowiek. Wiecie, co taki człowiek cały czas robi? On w swoim życiu modlitewnym oczekuje, że będzie go dotykał Bóg. Że Bóg go będzie prowadził.
Rozumiecie? Człowiek taki nie korzysta z majątku, który dostał, tylko szuka woli Boga. Czego chcesz, Ojcze, ode mnie? Gdzie mam pójść, Ojcze? Co mam zrobić, Ojcze? Jak mam żyć, Ojcze? Rozumiesz? On posiadał majątek od Ojca, a był cały czas w mentalnej zależności od tego, żeby ktoś go chwalił, żeby ktoś go prowadził, żeby ktoś go błogosławił, żeby ktoś mówił, jesteś super, jesteś genialny, jesteś wspaniały, jesteś niesamowity i klepał go po dupie. Taką miał w swojej głowie mentalność starszy syn. Niedoceniony. Ale czemu niedoceniony? Ponieważ nie widział tego, kim naprawdę jest. A łaską było to, że dostał połowę majątku. Ludzie się nawracają do Boga, oddają życie Jezusowi Chrystusowi i dalej całe swoje życie żebrają u wrót nieba. Żebrają u wrót nieba. Poprowadź mnie. Gdzie mam iść? Co mam zrobić? Z kim mam żyć? Poprowadź mnie. Poprowadź mnie. I wiecie co? Nigdy nie dadzą się nigdzie zaprowadzić. Oni chcą czuć dotyk w ręku. Dotyk ręki Ojca. Oni tak by chcieli. Oni nie rozumieją, że Bóg dał swój dowód swojej miłości do nas przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł i to jest koniec tematu. I tam nie ma nic głębszego, tam nie ma nic większego. Reszta to życie duszy. To życie duszy. Niespełnione marzenia, traumy, które się przeszło w dzieciństwie. Ludzie uważają, że Bóg zapewni im to, co im odebrali rodzice. Że Bóg zapewni im to, co im odebrali ludzie, którzy od nich odeszli. Tak myślą. A on mówi, dziecko moje, wszystko moje jest Twoim. Wszystko moje jest Twoim. Ty żebrzesz o koziołka? O koziołka? Dostałeś połowę majątku i żebrzesz o koziołka? Dziecko moje, spójrz na to. Nie jesteś żebrakiem. Ty nie jesteś żebrak. Bóg nie zbawił cię po to, żebyś żebrał u bram nieba. Bóg cię zbawił o to, żebyś wierzył w siebie. Twoja wiara w Boga to jest wiara w ciebie. Nigdzie głębiej nie będziesz wierzył niż w samego siebie. Nie ma dla ciebie innego Boga niż Bóg mieszkający w tobie. Ty nie znasz innego Boga. Ty nie znasz Boga, który mieszka we mnie. Ty nie znasz Boga, który mieszka w koledze obok. Ty nie znasz innego Boga oprócz tego Boga, który mieszka w tobie. Pokłoń się temu Bogu. Postaw siebie w centrum życia. Przestań oglądać się na innych ludzi. Przestań żebrać u bram nieba. Przestań robić takie rzeczy. Nie mów, daj mi koziołka. Nie mów, poprowadź mnie. Nie mów, gdzie mam pójść. Nie mów, jaka jest Twoja wola. Powiedz, ja wiem, dokąd mam pójść. Mam dostęp do Twojego majątku. Mam dostęp do mocy, którą mi dałeś. Jestem zjednoczony z Tobą. Módl się tak do Boga. Postaw siebie w centrum. Jesteś świątynią. Na nowo narodziłem się. Podnieś głos do Boga. Dobrze to pamiętam. Jako świątynia Pańska. Halleluja. Czuję w duchu boski wiatr. Wywyższamy Ciebie, Jezus. Ciepłem nie bawimy się. Jezus. W życiu nie ma końca. Święta zawieja w nas. Święta zawieja jest w Tobie. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest me. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Wywyższamy Cię, Święty Duchu! Zbawił mnie. W mym duchu ogień pali się. Ogień się pali w Tobie! Noce przemijają dnie. Władza w moich rękach niszczę moce złe. Halleluja! Gdy boisz się, to będzie tak. Słabe życie.
życie, potem śmierć. Wszystko w Twoich rękach, obudź się. Wszystko jest w Twoich rękach. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawi mnie. Zbawi mnie. Od tego trzeba zacząć, że na nowo narodziłem się. A początek życia. Dobrze to pamiętam. Pokrzep diabła i raj. Czuję w duchu boski wiatr. Z piekłem nie bawimy się. W życiu nie ma końca. Święta zawieja nas. To jest Twoja modlitwa. Lecę, bo chcę. Modlitwa ze świątyni. Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. W mym duchu ogień pali się. Musisz wierzyć w ten ogień. Przemijają mnie. Władza w moich rękach niszczy moce złe. Się to będzie tak. Słabe życie, potem śmierć. Wszystko w Twoich rękach. Obudź się. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność to sens. Lecę, bo Bóg zbawi. Od tego trzeba zacząć, że to jest Twoje zbawienie. Na nowo narodziłem się. To Twoje zbawienie. Dobrze to pamiętam. Pogrzeb diabła i raj. To wejście i wyjście. Czuję w duchu boski wiatr. Z piekłem nie bawimy się. W życiu nie ma końca. Święta zawieja w nas. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. W mym duchu ogień pali się. Płyną noce, przemijają dnie. Władza w moich rękach. Niszczę moce złe. Gdy boisz się, to będzie tak. Słabe życie, potem śmierć. Wszystko w Twoich rękach. Obudź się. Obudź się. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Bóg cię zbawił. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, że na nowo narodziłem się. Zobacz swój majątek. Dobrze to pamiętam. Obejrzyj go. Pogrzeb diabła i raj. Ty uczcisz Boga. Czuję w duchu boski wiatr. Z piekłem nie bawimy się. W życiu nie ma końca. Święta zawieja w nas. Lecę, bo chcę. Lecę, bo jest.
przeszkody czy nie. Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. W mym duchu ogień pali się. Płyną noce, przemijają dnie. Władza w moich rękach niszczy moce złe. Gdy boisz się, to będzie tak. Słabe życie, potem śmierć. Wszystko w twoich rękach. Obudź się. A koro lo ro ho perea. Lecę, bo chcę. Re lo lo glą. Jezus jest we. Szeka tre le lo glą. Czy są ciężkody, czy nie. Re lo lo mare. Lecę, bo wolność. Rie lo glor do laj. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Szue lo lo prina de la bande na laj. Zbawił mnie. Prejdę głowę, teraz! Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w mnie. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w mnie. Czy są przeszkody? Oto przewidział przed wiekami. Dobrze to pamiętam. Pogrzeb diabła i raj. Czuję w duchu boski wiatr. Z piekłem nie bawimy się. W życiu nie ma końca. Święta zawieja w nas. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w mnie. Czy są przeszkody? Lecę, bo Bóg zbawił mnie, zbawił mnie. W mym duchu ogień pali się, płyną noce, przemijają dnie. Władza w moich rękach, niszczę moce złe. Gdy boisz się, to będzie tak. Słabe życie, potem śmierć. Wszystko w twoich rękach, obudź się. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w mnie. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. Lecę, bo chcę. Przeszkody czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo módl się. Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. Lecę, bo chcę. Lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie.
że na nowo narodziłem się. Dobrze to pamiętam, pogrzeb diabła i raj. Czuję w duchu boski wiatr, z piekłem nie bawimy się. Życiu nie ma końca, święta zawieja w nas. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody, czy nie? Lecę, bo wolność ma sens. Lecę, bo Bóg zbawił mnie. Zbawił mnie. W mym duchu ogień pali się. Płyną noce, przemijają dnie. Władza w moich rękach, niszczę moce złe. Gdy boisz się, to będzie tak. Słabe życie, potem śmierć. Wszystko w twoich rękach, obudź się. Lecę, bo chcę, lecę, bo Jezus jest w tle. Czy są przeszkody? Patrz na siebie. Jest napisane: nie macie, bo nie żądacie. Żądacie, a nie otrzymujecie, bo żądacie innych rzeczy, niż powiedział Bóg. Daniel żądał rzeczy Bożych. Zwracał się twarzą ku świątyni i żądał rzeczy Bożych. Żądał, aby duchowa rzeczywistość wydała mu rzeczy Boże. On żądał i przyszedł do niego anioł pański i powiedział: przedzierałem się 2 tygodnie. Przedzierałem się 2 tygodnie, ale oto jestem. Jak żądasz, jak bierzesz. Modlitwa to nie jest prośba, to jest żądanie od duchowej rzeczywistości wydania twoich dóbr. Módl się. Raź grom i drwi. Módl się. Mój jest ten kawałek pomoc. Do ciebie należy królestwo. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Jak żądasz? Mój jest ten kawałek podłogi. Jak się domagasz? Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Czy nie zrezygnujesz za szybko? Kłamstwa już połamałem. Nowy ład zrobić chcę. Czy nie poddasz się? Ja pysk odrapałem. Własce do przodu mknę. Czy pójdziesz po swoje? Mój jest ten kawałek podłogi. Bo to, co ci się należy. Bóg mówi mi, co mam z nim. Czy sięgniesz tam ręką? Mój jest ten kawałek podłogi. Czy nie poddasz się? Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Wielkie dzieło skończyłem. Prawdę dopinam pas. Z wiary test zaliczyłem. Boska ręka nie jest za krótka. Jezus, wracaj już czas. Mój jest ten kawałek podłogi.
ale ty musisz wyciągnąć swoją. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Alleluja! Mój jest ten kawałek podłogi. Bóg mówi, co mam z nim zrobić. Chokotorla! Znowu ktoś mnie poucza. Zgarnął skrobie do drzwi. Módl się! Patrzę okiem cyklopa. Wiesz, co twoje! Radź gromi i tli. Ty montaż chwałę Bogu! Jestem kawałek podłogi. Halleluja! Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój jest ten kawałek podłogi. Oddał ci królestwo! Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Wielki skarbiec dóbr! Kłamstwa już połamałem. Nowy ład zrobić chcę. Ja mu pysk podrapałem. Własny do przodu mknę. Mój jest ten kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Co ci powiedział? Jest ten kawałek podłogi. Że dał ci królestwo. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Wiele pięknych zaczynów. Prawdy popinam pas. Z wiary test zaliczyłem. Jezus, wraca już czas. Mój jest ten kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój jest ten kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój jest ten kawałek podłogi. Kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Znowu ktoś mnie poucza. Zgarnął skrobie do drzwi. Patrzę okiem cyklopa. Radzi grom i drzwi. Mój jest ten kawałek podłogi. Kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Kłamstwa już połamałem. On współdziała z tobą w tym. Nowy ład zrobić chcę. Diabłu pysk podrapałem. W łasce do przodu mknę. Mój jest ten kawałek podłogi. Z nim zrobić. Bądź tego pewny. Jestem kawałek podłogi. Alleluja! Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Dzieło skończyłem. Prawdy dopinam pas. Z wiary test zaliczyłem.
Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Ktoś mnie poucza, wzgardą skrobie do drzwi. Okiem cyklopa, aż gromi i drwi. Jestem kawałek podłogi. Musisz rozpoznać twoją ziemię. Mówi mi, co mam z tym zrobić. Uznać ją za swoją. Jestem kawałek podłogi. Zrobić chcę, diabłu pysk połamałem, w łasce do przodu mknę. Mój jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Mój jestem kawałek podłogi. Mówi mi, co mam z nim zrobić. Wielkie dzieło skończyłem, prawdy dopinam pas. To jest twoja modlitwa. Test zaliczyłem. Twoja modlitwa. Jezus, wracaj już czas. Twoja wiara. Mój jestem kawałek podłogi. Kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Bóg jestem kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Bóg jestem kawałek. Czy wierzysz w twoją własność? Zobacz! W twoją własność! Jestem kawałek.
kawałek podłogi. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Tylko ktoś, kto wierzy w swoją własność, może nią zarządzić. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Może wprowadzić nowy ład. Mój jest ten kawałek podłogi. Tylko ktoś, kto jest pewny, Bóg, że coś do niego należy. Kawałek podłogi. Halleluja. Bóg mówi mi, co mam z nim zrobić. Jeśli walczy się o cudzą własność, nigdy się nie włoży w to pełnego serca. Jeśli się dba o cudzą wartość, nigdy za tym nie pójdzie całe serce. Rozumiesz to? To są zasady, które funkcjonują w duchowej rzeczywistości. Tadeusz Kościuszko był wielkim wojownikiem. To był wielki wojownik. Wojownik, który walczył o ziemię amerykańską. Wojownik, który wykazał się w walce przeciwko niesprawiedliwości w Stanach Zjednoczonych. Kiedy stanął przed George'em Washingtonem i ten go czcił za to, co zrobił dla ziemi amerykańskiej, on powiedział: dziękuję ci, prezydencie, ale chcę wrócić do mojego kraju. On mówił: czemu chcesz wrócić do twojego kraju? Możesz tu być kimś, możesz być wielkim generałem w tym kraju. A on powiedział: ale to tamto jest moja ziemia. Tam jest moja ziemia, za oceanem. On wrócił do tej ziemi i zrobił tu rewolucję. Zrobił rewolucję w swojej ziemi. O wiele większą niż zrobił w Stanach Zjednoczonych. Rozumiesz? Ten wojownik rozumiał prawo własności. Rozumiał prawo własności. Bóg dał ci królestwo. Czy ty wierzysz, że królestwo jest twoje? Czy nadal uważasz, że jest Boga? Czy nadal uważasz, że królestwo Boże jest Boga? Czy oddzielasz to od siebie? Czy mówisz: tak, Panie, służę ci. Ja ci służę. Jak będziesz myślał w ten sposób, nigdy nie włożysz całego serca w walkę o swoją ziemię. Nigdy nie zagospodarujesz tej ziemi należycie. Bo zawsze to będzie czyjaś ziemia, mimo że to będzie boska. Ale w twoim umyśle będzie to czyjeś. Zjednoczenie z Bogiem się przeżywa codziennie. Zjednoczenie z Bogiem przeżywa się kompletnie. Módl się tak. To jest twoja ziemia. To twój majątek. Dostałeś majątek od Ojca. Kompletny majątek. Bierz swoją ziemię. Nie pytaj. Nie pytaj. Ulicy był tłum. Bierz. Zbliżyłeś się do mnie jak lew. Powiedziałam: no cóż. Dotykaj tego wiarą teraz. W końcu wszystko ma gdzieś tam swój kres. Potem padłam na twarz. Gospodaruj twoją ziemię. Stary człowiek na zawsze już zgasł. Myślałam: Boże święty, to chyba tylko sen. Przez słowa Ewangelii me życie ma dziś sens. Powiedz: to moje. Nie w nas. Jezus, o to chodzi Bogu. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Dzień podobny do dnia, jednak w duchu mym muzyka gra. Budź. Nauczyłeś mnie żyć. Cały czas. Jakże piękny jest dzisiaj mój świat. Życie z tobą to raj. Halleluja. Życie z tobą to rozkosz, to cud. Nawet nocą, gdy śpię, wciąż wypełnia mnie twój święty duch. Gdy modlę się, to wtedy
oglądam Twoją twarz. Niepokojąco szczery, powtarzasz mi już czas. Płynie w nas. Chcesz czegoś? Jezusa krew. Chcesz? Słychać boski zew. To się módl. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Naprawdę łez. Już wiem wszystko dokładnie jak jest. Na ulicy tej tłum, a ja stoję tam wiernie jak pies. Jesteś tylko krok, miasto płonie od krzyków i kląt. Mówię do nich, że Bóg już naprawił mi śmiertelny błąd. Przeklinam diabła sfery, niczym koszmarny sen. Niszczę śmierci bariery, przez Ewangelii sens. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Musisz iść po swoje. To jest jeszcze wszystko. Już wiedziałem dokładnie jak jest. Na ulicy był tłum. Ty zbliżyłeś się do mnie jak lew. Powiedziałam, no cóż, w końcu wszystko ma gdzieś tam swój kres. Potem padłam na twarz. Stary człowiek na zawsze już skaz. Myślałam, Boże święty, to chyba tylko sen. Przez słowa Ewangelii me życie ma dziś sens. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Do dnia. Jednak duchu mym muzyka gra. Nauczyłeś mnie żyć. Jakże piękny jest dzisiaj ten świat. Życie z Tobą to raj. Życie z Tobą to rozkosz, to cud. Nawet pędzą, gdy śpię, wciąż wypełnia mnie Twój święty duch. Przypomnę się to wtedy. Oglądam Twoją twarz, niepokojąco szczery, powtarzasz już czas. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Módl się. Już wiem wszystko dokładnie jak jest. Metę zdobywają tylko ci, którzy się nie poddają. Tam wiernie jak pies. Jesteś tylko krok. Którzy kładą życie, żeby osiągnąć cel. Miasto płonie od krzyków i kląt. Mówię do nich, że Bóg już naprawił ich śmiertelny błąd. Przeklinam diabła sfery. Przeciętni ludzie nie zdobywają tych rzeczy. Niszczę śmierci bariery. Przez Ewangelii sens. Płynie w nas. Alleluja. Jezusa krew. Przeciętni ludzie nie zdobywają tego. Boski zew. Oni wysiadają w połowie. Płynie w nas. Słabną. Krew. Słychać boski zew. Odwracają się do tyłu. Płynie w nas.
Patrzą, ile mają do stracenia. Oni nie osiągają mety. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski cel. Prawdy i łez. Już wiedziałam dokładnie, jak jest. Na ulicy był tłum. Ty zbliżyłeś się do mnie jak lew. Powiedziałam, no cóż, w końcu wszystko ma gdzieś tam swój kres. Potem padłam na twarz, stary człowiek na zawsze już zgasł. Myślałam, Boże Święty, to chyba tylko sen. Przez słowa Ewangelii me życie ma dziś sens. Płynie w nas Jezusa krew. Módl się. Słychać boski zew. Nie odpuszczaj. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Dzięki Panu do dnia. Jednak w duchu my muzyka gra. Nauczyłeś mnie żyć. Jakże piękny jest dzisiaj mój świat. Życie z Tobą to raj. Życie z Tobą to rozkosz, to cud. Nawet w nocą, gdy śpię, wciąż wypełnia mnie Twój Święty Duch. Gdy modlę się, to wtedy oglądam Twoją twarz. Niepokojąco szczery, powtarzasz mi już czas. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Prawdy i łez. Wie wszystko dokładnie, jak jest. Na ulicy tej tłum stoję tam wiernie jak pies. Jesteś oto o krok. Miasto płonie od krzyków i klątw. Mówię do nich, że Bóg już naprawił ich śmiertelny błąd. Przeklinam diabła sfery, niczym koszmarny sen. Niszczę śmierci bariery, przez Ewangelii sens. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew.
płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas Jezusa krew. Słychać boski zew. Płynie w nas. Eliasz rzekł: jako żyje Pan, Bóg Izraela, przed którego obliczem stoję, że nie będzie w tych latach rosy ani deszczu, tylko na moje słowo. Eliasz wiedział, jak się modlić. On nie powiedział, że Bóg zatrzyma deszcz. On powiedział: oto stoję przed Panem. Ja Eliasz. I nie będzie padał deszcz, chyba że na moje słowo. Musisz się modlić jak władca swojego terenu. Musisz go bronić i gospodarować. Nikt za ciebie tego nie zrobi. Nie możesz zatrzymać się w połowie drogi. Nie możesz się bujać w swojej duszy. Bóg nie jest twoją kołyską. Bóg to nie jest twoja kołyska. Nie jesteś niemowlęciem, które się buja. To nie tak wygląda. Módl się, jakbyś szedł po swoje, aby o to walczyć, aby tego bronić, aby to gospodarować. Módl się jak Eliasz. To na twoje słowo ma być nawodnienie. To na twoje słowo mają być zatrzymane diabelskie pociski. Na twoje słowo. Na twoje słowo. Musisz wierzyć w siebie. Wierzyć w siebie. Módl się tak. Nie bujaj się w duszy. Nie bujaj się. Nie baw się duszą. Odnowiłeś. Módl się, żokoto! Jezu, ty szeprejdglą! Życie moje obmyłeś. Ruach! Właśnie ty. Módl się! Postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest. Dziś doświadczam jej, Panie mój. Jezu, ty zakończyłeś w mym sercu czas zły. Tylko ty. Jezu, ty otworzyłeś mi do szczęścia drzwi. Właśnie ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest. Dość doświadczam jej, Panie mój. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan. W mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan. Dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan. I kocham bez ran. Jezu, ty odnowiłeś me stracone dni. Tylko ty, Jezu, ty życie moje obmyłeś w twej krwi. Właśnie ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest. Dziś doświadczam jej, Panie mój. Ty zakończyłeś w mym sercu czas zły. Tylko ty, Jezu, ty otworzyłeś mi do szczęścia drzwi. Właśnie ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest. Dziś doświadczam jej, Panie mój. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan. W mojej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan. Dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan.
i kocham bez ram. Życie mi dał, Tyś jest mój Pan, mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Ty odnowiłeś me stracone dni, tylko Ty, Jezu, Ty życie moje obmyłeś w swej krwi. Właśnie Ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest, dziś doświadczam jej, Panie mój. Jezu, Ty zakończyłeś w mym sercu czas zły, tylko Ty, Jezu, Ty otworzyłeś mi do szczęścia drzwi. Właśnie Ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest, dziś doświadczam jej, Panie mój. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś życie już ram, dziś jest mój Pan i kocham bez ram. Ty odnowiłeś me stracone dni, tylko Ty, Jezu, Ty życie moje obmyłeś w Twej krwi. Właśnie Ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest, dziś doświadczam jej, Panie mój. Jezu, Ty zakończyłeś mym sercu czas zły, tylko Ty, Jezu, Ty otworzyłeś mi do szczęścia drzwi. Właśnie Ty postawiłeś mnie tam, gdzie miłość jest, dziś doświadczam jej, Panie mój. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Alleluja. Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, dziś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, Tyś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Tyś życie mi dał, Tyś jest mój Pan, w mej duszy jest raj, Tyś jest mój Pan, dziś nie mam już ran, Tyś jest mój Pan i kocham bez ram. Szatan nie ustępował przed Eliaszem, dlatego że Eliasz był prorokiem, ale dlatego, że Eliasz
Słowem Boga torował sobie drogę w duchowej rzeczywistości. Eliasz wiedział, co należy do niego. Rozumiesz? On to wiedział. On niwelował demoniczne siły przed sobą. Nie patrzył na nic i na nikogo. Dlaczego miałby szatan przed tobą ustąpić? Czemu miałby z tobą przegrać? Dlaczego miałby z tobą przegrać szatan? Jak się modlisz? Jak się modlisz? Jak się modlisz? Musisz się modlić jak Eliasz, żeby szatan mógł ustępować przed tobą. Musisz mieć tą mentalność, mentalność jak Eliasz. On nie pokazywał jedynie znaków i cudów. On kazał wyrzynać proroków Baala. On kazał ich zabijać nad potokiem Kidron. On kazał to robić. On spuszczał ogień ze skał na żołnierzy Achaba. Taki był Eliasz. Za jego słowem szedł czyn. On się nie bał. On się nie bał uwalniać swoje słowo. Módl się teraz. To jest obraz duchowej modlitwy. Żeby iść po swoje, musisz się przedrzeć. Szatan nie będzie chciał ci dać się przedrzeć, dlatego że jesteś nawrócony. Szatana nie obchodzi twoje narodzenie z Bożego Ducha. Szatana obchodzi, czy umiesz operować duchową bronią. On się tego boi. Operowania duchową bronią, a nie twojego narodzenia z Bożego Ducha. On się nie boi tego, że Chrystus mieszka w tobie. On się boi, że ty umiesz zastosować metody Chrystusa w swoim życiu. On się tego boi. Uderz w Niego. Uwierz i uderz. Tylko tobie dziś zaufać chcę. Nieważne, gdzie on stoi, cała droga do ciebie należy. Nieważne, czy zajmuje całą drogę, czy tylko boki, to twoja droga. Teleo sokoi mano, pletono di sio lomo, rio non siente la frare, erga di ascena, leo, leo, siano leo, leatro sieno, cori frai, sciocotti te. Cieka na Ciebie, Ielo Teo,
Ty prowadzisz wojny pańskie. Bądź zrównoważony i silny. Nie ustawaj. Możesz tak cały dzień. Możesz tak każdego dnia. Szatan musi to zobaczyć. Masz moc, hej Jeszua, hej Jeszua, hej Jeszua, tylko Ty masz moc, hej Jeszua, hej Jeszua, tylko Święty Duchu, Ty, który wypełniałeś rzeczywistość duchową wokół Eliasza. I ja modlę się teraz, abyś tak wypełniał duszę ludzi tutaj na tym miejscu. Tak jak wypełniałeś rzeczywistość duchową wokół niego. Wypełniaj tak duszę ludzi teraz. Ty, który działałeś wokół Eliasza, działaj teraz w duszach ludzi. Wypływaj z ich ducha. Działaj w ich duszach. Hubelero la siade na rybary adasaila. I grego to. Szeprano lo klora lary na bare. Erosi. Erosiano. Erosiendo loria mare. Prego do storo lariare. Aleluja, otwórz usta. Melo koto jorelare, ma odbudl się. O kono, to nie jest czas medytacji. Olo koto rolorelereke. Prano, prano. Etrelelego. Porusz wszystko. Słowem swoim. Hej, Jeszua. Porusz wszystko. Nie czekaj na nikogo. Ustań na czele wojsk anielskich. Ustań. One pójdą za tobą. Pójdą za tobą. A korole siare lamy nas. One nie potrzebują wiary. One potrzebują oglądać. Aniołowie muszą widzieć, że Ty chodzisz w wierze. Wtedy one idą. One nie chodzą w wierze. Żaden anioł. One chodzą w oglądaniu. Pokaż im. Ty, który chodzisz w wierze. Idź do przodu. Ze słowem wiary. Uwalniaj to ze swojego ducha. To jest Twoja droga. Aleluja. Sza Petro to koti nenebeu. Do Ciebie należy. Zobacz teraz, co jest Twoje. Twoja służba, rodzina, małżeństwo, dzieci, przyszłość. Co jest Twoje? Módl się o to. Módl się. Moc, hej Jeszua, hej.
Halleluja! Oni krają i śpiewają dla Boga, nie dla Ciebie. Oni robią to dla Boga, nie dla Ciebie. Ty się módl. Tylko Ty masz moc. Módl się o swoje. Kieruj swoje oczy na Twoją własność. Zwróć oczy na Syjon. Na Twój Syjon. Patrz tam. Na Twoje wieże. Twoje zbrojownie. Salę tronową. Tere lere kadre lere gori lais. Yeshua, hey Yeshua, tylko Ty masz moc. On Ciebie posadził ze sobą na tronie. Yeshua, hey Yeshua, ponad wszelką demoniczną siłą. Yeshua, tylko Ty masz moc. Przestań wyobrażać sobie Jego na tronie. Zacznij siebie wyobrażać. Przestań wyobrażać sobie Jezusa na tronie. On Cię posadził tam po to, żebyś w swojej duszy widział, że Ty tam siedzisz. Uznałeś Go jako Pana, więc rządź w Jego imieniu. Pielęgnuj władzę, którą masz. Szanuj tron, na którym siedzisz. Niech to płynie w Twoim umyśle. Tyś ramię Boga. Tyś ramię Boga. On po to Cię podniósł, żeby się chlubić Tobą. Chlubi się swoimi dziećmi. Im Syjon silniejszy, tym Jahwe bardziej uwielbiony. Oglądaj się na tronie. On Cię tam posadził. Dzięki łasce tam zasiadłeś. Uwielbij Go za to. Swoim władaniem. Udrażniaj drogę. Idź po swoje. Zapalaj światło tam, gdzie jest ciemno. Ty wyznaczasz granice. Prawda jest w Tobie. Wyznacz je. Nie siedź w innych granicach, tylko w Twoich. Prawda jest w Tobie. Odważnie. Kotori lari e tene moni nari are madre. Creori ari ne crete nera laha baba mi mara le go. Scendeto lois. Święty, święty. Módl się. Oni śpiewają i grają dla Boga, nie dla Ciebie. Alleluja. Módl się.
E cotorello codiasi, menero, lo che ti ha de bene. Tre cotera liare la cadre da Haish. Twoja komora ma wyglądać tak. Masz się w niej modlić. W komorze się nie czeka na poruszenia pańskie. W komorze się porusza duchową rzeczywistość. Ustawia się ją. Wierzy się w prawdę. I ustawia się duchową rzeczywistość, bo z niej ustawia się materialna. Rekoradry, lera, mare, lera, kadry, ale sede legeru. Podnieś głos. Zobacz, co robisz, jak muzyka cichnie, ty jesteś ciszej. Oni nie uwielbiają dla ciebie. To ty uwielbiasz, nie oni. Oni dla Boga, nie dla ciebie. I ty dla Boga. Rekotera, szapa, japa, mama, maria, rela, halera. Lekotere, lekere, lekatara, raparara, karatere, kretere, lekotera, sa. Słuchaj, coś ci powiem. Wiesz, co to jest stalking? To jest stałe, uporczywe nękanie kogoś swoimi poglądami bez, w środku nie mając żadnego ograniczenia. Stalking ma za zadanie męczyć drugiego człowieka. Cały czas. Zacznij to robić z szatanem. Nie baw się tym. Zamęcz diabła. Bóg za ciebie nie zamęczy diabła na ziemi. Zamęcz go. On cały czas musi słyszeć od ciebie, kim ty jesteś, jaką masz władzę, co do ciebie należy. Rozumiesz? Zacznij w taki sposób działać. Nie ograniczaj się. Zrozum to. Słabi nie osiągają mety. Te la pala para, te sere que denere lare, baro loco toro ne mane. E la caisha cadara la ramane bane na na hala garlare hare. E tare la e la cadara di asara bade de recoro loro no hores. Módl się! Nie bujaj się w środku! Módl się! To twoje jest! Uwielbiamy Cię, Święty Duch. Cię, jesteś moim Bogiem. Aleluja. Ufam w słowa Twe. Z Tobą wszystko mogę. Bardzo kocham Cię.
przed tronem Twoim stoję, przez Jezusa krew. Ojcze, ja uwielbiam Cię, potrzebuję Cię. Jesteś moim Bogiem, ufam w słowa Twe. Z Tobą wszystko mogę, bardzo kocham Cię. Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe. Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe. Potrzebuję Cię, jesteś moim Bogiem, ufam w słowa Twe. Z Tobą wszystko mogę, bardzo kocham Cię. Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe. Potrzebuję Cię, jesteś moim Bogiem, ufam w słowa Twe. Z Tobą wszystko mogę, bardzo kocham Cię. Przed tronem Twoim stoję, przez Jezusa krew. Ojcze, ja uwielbiam Cię, potrzebuję. Ty jesteś moim Bogiem, ufam w słowa Twe. Z Tobą wszystko mogę, bardzo kocham Cię. Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte. Święte imię Twe.
Twoje potężne imię Jezus. Ja dziękuję Ci Jezus za Twoje zbawienie. Ja dziękuję Ci Jezus za Twoją krew. Ja dziękuję Ci, że Twoja krew krąży w nas. Ja dziękuję Ci, że Twoja moc krąży w nas. Że jesteśmy napełnieni Twoją krwią. Że Twój majestat przejawia się przez nasze życie. Ja dziękuję Ci Ojcze za Twój ogień w nas. Ja dziękuję Ci Ojcze. My nie zgubimy tego ognia. My rozpalimy ten ogień. My będziemy rozpalać każdego dnia ten ogień. My nie zejdziemy z posterunku. My nie cofniemy się ze swojej ziemi. Dziękuję Ci Ojcze. Potężny Boże. Do końca swoich dni będziemy prezentować Twoją wielkość i chwałę. Twoją wielkość i chwałę. Twoją wielkość i chwałę. Bo Ty jesteś Bogiem mocy. Bogiem majestatu. I moc i majestat będzie się przejawiać przez nasze życie. Tak Ci oddamy chwałę Ojcze. Tak Ci oddamy chwałę Ojcze. Tak Ci oddamy chwałę Ojcze. Boże mocy, Boże majestatu, Boże majestatu, Boże majestatu. I mala roba szanto. Majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe, Boże mocy. Majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe, Boże mocy. W Jego moc. Majestatu, i uderzaj tym w szatana. Boże mocy, majestatu, ja uwielbiam święte imię Twe. Bogu niczego nie ujmiesz. Święte imię Twe.
Modlcie się, modlcie się. Majestatu. Módl się, módl się, módl się. Módl się w innych językach. Podnoś głos. Módl się. Nie rozmywaj się, nie rozmywaj się. Aleluja. Ja uwielbiam święte imię Twe, Boże mocy, Majestatu. Ja uwielbiam święte imię Twe, Boże mocy. Aleluja. Majestatu. Módl się. Ja uwielbiam święte imię Twe, Boże mocy. Majestatu. Ja uwielbiam święte imię Twe, Boże mocy. Majestatu. Dzisiaj możesz przejść kawałek dalej. Kawałek dalej. Święte imię Twe. Przejdź kawałek dalej. Przejdź. Majestatu. Wyjdź poza ramę Twoją. Wyjdź poza Twoją ramkę. Módl się cały czas. Módlcie się, módlcie cały czas. Nad grobem Twoim stoję, przez Jezusa krew. Diable, ja olewam Cię, w dupę kopię Cię. Jesteś zwykły frajer, dziś oszydam Cię. Skończył się Twój bajer, zaraz to zaśpiewamy lepiej. Wypaliłeś się, jeszcze raz zwrotka. Musicie wyjść poza Waszą ramę, to jest Wasza rama. Jeszcze raz zwrotka. Nad grobem Twoim stoję, przez Jezusa krew. Diable, ja olewam Cię, w dupę kopię Cię. Jesteś zwykły frajer, dziś wyszydzam Cię. Skończył się Twój bajer, wypaliłeś się. Jeszcze raz! Nad grobem Twoim stoję, przez Jezusa krew. Diable, ja olewam Cię, w dupę kopię Cię. Jesteś zwykły frajer, dziś wyszydzam Cię. Skończył się Twój bajer, wypaliłeś się. Gnoju nocy, bez etatu, ja olewam wszystkie czyny Twe. Gnoju nocy, Aleluja! Gnoju nocy, bez etatu,
wiarą gnoju nocy. Bez etatu ja olewam wszystkie czyny Twe. Halleluja! Nad grobem Twoim stoję przez Jezusa krew. Diable, ja olewam Cię, w dupę kopię Cię. Jesteś zwykły frajer, dziś wyszydzam Cię. Skończył się Twój bajer, wypaliłeś się. Jeszcze raz! Nad grobem Twoim stoję przez Jezusa krew. Diable, ja olewam Cię, w dupę kopię Cię. Jesteś zwykły frajer, dziś wyszydzam Cię. Skończył się Twój bajer, wypaliłeś się gnoju nocy. Bez etatu ja olewam wszystkie czyny Twe. Gnoju nocy. Bez etatu ja olewam wszystkie czyny Twe. Słuchajcie, musicie rozumieć uwielbienie dla Boga. Modlisz się w uwielbieniu zgodnie z prawdami Bożymi. Uwielbienie to nie jest bujanie się wokół różnych elementów uczuć w swojej duszy. To nie jest uwielbienie. To są piosenki religijne. Bogu oddajesz chwałę w duchu i w prawdzie, czyli w duchu podnosisz Bożą prawdę. To jest uwielbienie Boga. Nie kręcenie się wokół swoich emocji. Jak Bóg powiedział, że w Chrystusie Jezusie pokonał diabła, to zacznij o tym śpiewać, zacznij tańczyć do tego rytmu. Nie bujaj się w znanych jedynie Tobie tekstach. Pamiętaj, to tak działa. Módl się. To nie chodzi o Twoją duszę, to chodzi o ducha. Oddajesz Bogu chwałę w duchu. W duchu i w prawdzie. Halleluja. Halleluja. Wywyższamy Ciebie. Uwielbiamy Cię, Królu. Ty, który żyjesz. Ty, który panujesz. Ty, który jesteś wieczny. Jedyny. Módl się. Święty. Wszechobecny. Komplementy. Ucz się tego. Wzywaj Jego wielu imion. One wszystkie kumulują się w imieniu Jezus. Wielokrojca. Mój sztandarze. Ty, który jesteś w mojej dłoni. Ty, za którymi idą aniołowie. Na moje hasło. Tak się módl. Nie bądź małym poetą. Rozumiesz? Nie bądź nim. To nie o to chodzi w uwielbieniu. To nie jest muzyka. To nie są słowa jakieś. To nie jest religijna poezja. To jest uwielbienie Boga. W duchu i w prawdzie. Muzyka czasem do tego pomaga. Piosenki czasem pomagają. Rozumiesz? Chodzi o prawdę w Twoim duchu. O prawdę. Wszystkie psalmy, to jest poezja. Poezja, to były pieśni, oni śpiewali te pieśni. Zobacz, czym są psalmy wypełnione. One są prawdą wypełnione. Oni tam nie śpiewali o różnych rzeczach w swojej duszy, co im tam się w duszy gra. Oni ogłaszali prawdy Boże. Rozumiesz? Pieśń nad pieśniami jest tak nazwana, bo się ją śpiewało. Śpiewali ją w Izraelu. Śpiewali prawdy Boże. Prawdy Boże. Rozumiesz? To nie jest życie duszy. To nie jest to, że nauczysz się niektórych piosenek. Grupa uwielbienia ma tylko i wyłącznie nadać pewien rytm, w którym masz się modlić. Naucz się tego.
nie odtwarzaj, twórz, masz duszę stwórcy. Musisz tworzyć w środku. W swoim życiu więcej poniżaj diabła, rozumiesz, niż klasz dla Boga. Rozumiesz, Bogu ostatnią rzeczą, która jest potrzebna, to twojej i mojej oklaski. Rozumiesz, o co chodzi? A diabeł musi się codziennie ciebie bać. Na twoje imię musi dostawać ze strachu torsji. Jak ty wstaniesz z łóżka, on będzie mówił, to wstał ten wariat, który chodzi w wierze. To wstał ten psychopatyczny wierzący. Tak się buduje sukces w swoim życiu. Rozumiesz? Nie roztkliwiaj się nad swoją duszą. Jak masz ochotę zrobić sobie roztkliwianie nad swoją duszą, pójdź sobie disco polo. A potem znowu wracaj do tego, aby wielbić Boga. Szeko to rolaj. Troja prenolos. Szaplera prajl. Budź się. Halleluja. Jezus, zaufałam Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Budź się. Życie swoje wlał, autorytet dał i napełnił mocą. Budź się. Jezus, zaufałam Mu. Pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Życie swoje wlał, autorytet dał i napełnił mocą. Jezus, zaufałam Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. To nie dla ciebie. Życie swoje wlał, autorytet dał i napełnił mocą. Jezus, zaufałam Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Życie twoje dał, autorytet dał i napełnił mocą. Alleluja! Jezus, zaufałam Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Życie swoje dał, autorytet wlał i napełnił mocą. Jezus, zaufałem Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Życie swoje wlał, autorytet dał i napełnił mocą. Jezus, zaufałem Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Życie swoje dał, autorytet dał i napełnił mocą. Jezus, zaufałem Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. To jest proklamacja wiary. Życie swoje wlał, autorytet dał i napełnił mocą. Śmierć, dziś jest pusty grób. Życie swoje wlał, autorytet dał i napełnił mocą. Jezus, zaufałem Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Życie swoje dał, autorytet wlał i napełnił mocą. Jezus, zaufałem Mu. On pokonał śmierć, dziś jest pusty grób. Żebym dawał nowy ogień, bierzcie wdów. Bierzcie to i podpalaj cały czas. Dam ci nowy ogień. Jezus, czy stresuję się? Nie, bo diabła tu depczę zawsze tak jak chcę. Wielki luz mam, no to uwielbienie dam zawsze nocą. Ja przecież jestem lepszy niż każdy z freestyle'owych ludzi taki wzwyż. Zawsze z telemarkiem wyląduję, bo jestem tym, który daje rymy. Dalej nie zatrzymam się, bo z Mariuszem Żyrardowie też tak chcę. Na bazarze tam będę dawał wam nową tutaj dawkę. Bezstresowo ja żyję i zobacz, pozdrawiam każdy ty. Możesz też podnieść uwielbienie, bo na scenie jest tutaj nowe brzmienie. Człowieku daj ja dam, no bo mam ten stan, wiesz, wielki luz cały.
zrób, bo ja chcę i dalej idę, no i wiem, ej, nowa to nie sen, wiesz, trzeba nowy ogień, nowa ozdoba, tak, komuś może się to nie podoba, nieważne, jestem tu na luzie, cały czas, tak, w koszuli, nie w bluzie, hej, hej, to zobacz, podnieś ręce, zobacz to, to serce, rozkręć się więcej, tak, bo luz tu musi być, poruszę cię tak, że będziesz chciał żyć. Chcesz żyć? Chcę! Chcesz żyć? Chodźcie tu, jeszcze raz. Rozpuśćmy tu pozy! Zabawimy się! Hej, hej! Druga część chyba lepiej jest, tak. Wenę dużą, tak, to to mogę wiesz. Zobacz, chciałbym zjeść rym, dam ci zobacz syn, Boży jestem wnoszą. Każdy wnosi coś dziś tu, wasze te talenty są do potęgi stuta. Wykorzystam tak, no i każdy brat, siostra będzie bytu. Ja przecież jestem lepszy niż cały hip-hopowy ten niski niż. Chociaż nie rymuję, to nieważne, bo zawsze dam to, co w sercu. Hej, tak to właśnie jest. Alleluja! To jest uwielbienie Boga, ono jest w środku. Uczci go, da. Uczci go tym, co masz w środku. To twój skarb. Sam go tam włożył. Alleluja! Kiedy patrzysz w oczy Boga, to widzisz tylko swoje oczy, innych oczu nigdy nie zobaczysz. Nie znasz Boga we mnie. Nie znasz Boga z nikim obok. Tylko Boga w tobie. Znasz jednego Boga, Boga w tobie. Ty nie znasz Boga w niebie. Ty znasz Boga w twoim duchu. Bóg w niebie ci się kiedyś pokaże, jak tam pójdziesz. Teraz nie znasz Boga w niebie. Ty znasz Boga w swoim duchu. To cud zjednoczenia. To cud zjednoczenia. Rozumiesz to? Nie szukaj go nigdzie. Patrz w swoje oblicze. Nie ma różnicy między Bogiem a tobą. Nie ma różnicy. Alleluja. Dbaj tylko o to, aby prawda przenikała twoje całe jestestwo. A nigdy nie będziesz poza duchem. Zawsze będziesz chodził w duchu. Nigdy nie będziesz poza duchem. Tylko dbaj o prawdę, o nic więcej. Halleluja! Uwielbiaj go! W środku to masz. A inne języki ci w tym pomagają. W innych językach się modlisz. Wielkie dzieła wygłaszasz. Wygłaszaj! O, wygłaszaj wielkie dzieła teraz. Niech to się dostanie do duchowej rzeczywistości. O, wygłaszaj wielkie dzieła. Dziękuję ci. Nad sobą, nad ludźmi, nad tym krajem. O, wygłaszaj wielkie dzieła. Nad swoim biznesem, rodziną. Alleluja. Gdy tak działasz w duchu, to Chrystus jest ogłaszany nad ludźmi. Tylko wierz w to. Nie podważaj tego. Nie podważaj tego. Alleluja. Powiedz się do Boga, że nigdy nie będziesz podważał siebie. Powiedz, że zawsze będziesz chodził w prawdzie i nigdy nie będziesz podważał Bożych praw w swoim życiu. Mów tak do Boga. Powiedz, nie mam wątpliwości. Wiem, czym jest twoja prawda. Widzę ją w sobie. Stoję na niej. Halleluja. Chodzę w duchu. Wielkie dzieła ogłaszam i wykonuję. Halleluja. Nie szukaj nigdzie, nigdzie, nigdzie więcej, tylko w swoim duchu. Reszta to są małe puzelki, które są dokładane do twojego życia. Halleluja. Szapajela rema. E do laj letine sekotori lere i szere padre de hedelene mare laj. Módl się. Cały czas się módl. Cały czas się módl.
treo do seno, mano, lera laj, da bene si. Powiedz dziś Bogu, że nie będziesz tak dużo zastanawiał się nad sobą, że będziesz rozważał Jego prawdy w tobie, obracał tymi prawdami. Aleluja. Jak Bóg mówi o tobie, że jesteś wielki, to powinieneś w swojej głowie widzieć siebie jako wielkiego. Jako wielkiego, jako zwycięskiego, jako idącego do przodu, nie poddającego się. Tak powinieneś widzieć się. Tak powinieneś widzieć siebie. Aleluja. Aleluja. Co chcesz zrobić w życiu? Wyobraź to teraz sobie, co chcesz zrobić w życiu. Co ty chcesz zrobić w życiu? Uwielbić przez to Boga teraz. Tak uwielbisz Boga. Wyobraź sobie, co ty w życiu chcesz zrobić. Co ty w życiu chcesz zrobić? Pomyśl teraz o tym i obróć tym. Powiedz, Boże, oto jestem. Powiedz jak Izajasz, oto jestem. Boże, oto jestem. Ha, pa, ja, la, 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 ha, ka, tere, le, re, re. Gdzie jesteś? Na jakiej ulicy? W jakim miejscu? W jakim biznesie? W jakiej relacji? Oto jestem, Panie. Powiedz, oto jestem. Boże, powiedz, ile ja jestem wart. Boże, normalnie oszalałem na swoim punkcie. Boże, uwielbiam Cię. Oj, de, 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 de. Aliero, loro, loro, prade. Powiedz, Boże, już nigdy nie przyjdę do Ciebie, żebyś mnie za coś pochwalił. Aleluja. Żebyś mi dał coś, Boże, ja już nie przyjdę do Ciebie, bo ja mam wszystko od Ciebie. Ja mam majątek. Hakatelu, kurulurururi, maria, dena, badana, dana, hakne, dana, sela. Trera, trela, retra. Aleluja. Módl się. Aleluja. Możemy stać. Módl się. Dzięki łasce. Ojcze, przychodzę do Ciebie. Nie dzięki nam samym. Spójrz na moją wielkość. Jestem Twoją stolicą. Święty. Zobacz, na kogo wyrosłem. Ciesz się mną teraz. Przed Tobą. Raduj się moim panowaniem. Chwal się moim sukcesem. Dzięki łasce. Pokazuj moją twarz. Nie dzięki nam samym. I chlub się moją osobą. Wysławiaj mnie naprzód. Święty. To ja. Potężny jesteś, Panie. Twój niezastąpiony i jedyny taki. Przed Tobą. Nie masz nikogo takiego jak ja. I nigdy nie będziesz miał. Dzięki wielkość łasce. Moja. I słowa wznoszą się nad całą przestrzenią, którą zajmują. To modlitwa prorocza. Święty, módl się. Potężny jesteś, Panie nasz. Szakatere, lere, koro, loro, dyszeri, deo. Przecież to Tobą dziś możemy stać. Uwielbiamy Ciebie. Dzięki łasce. Halleluja. Nie dzięki nam samym. Potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce. Nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie. Módl się. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce. Nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie nasz.
osoba, która cierpi na niedosłuch. Że Tobą dziś masz problemy z dużą ilością słów, brakuje Ci słów. Teraz Bóg Cię uzdrawia z tego. Przyjmij to. Twój język będzie miał teraz nowy wymiar. Nie będzie Ci brakowało słów. Ani w modlitwie, ani w rozmowach z ludźmi. Przez imię Jezus. Przed Tobą dziś możemy stać. Aleluja. Dzięki łasce. Nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś Pan. Możemy stać dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać dzięki łasce. Aleluja. Nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Ojcze, ogłaszamy manifest łaski nad każdą duszą tutaj. Głębsze doświadczenie tego, Ojcze. Przez każdą z tych dusz idziemy się krok dalej, Panie. Przed Tobą dziś możemy stać.
możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Święty, potężny jesteś Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym. Alleluja. Święty, potężny jesteś Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Nie karmi, to karmi, to cię karmi. Zobacz, to cię właśnie karmi. To cię karmi, to jest pokarm. Przeżywanie swojego zbawienia to karmi. Pokarm. Przy stole. Przed Tobą dziś możemy stać. Na tej wieczerzy paschalnej. Powiedział, to jest ciało moje. Jedźcie, to jest krew moja, to picie. Nie dzięki nam samym. To przeżywanie zbawienia cię karmi. Święty. Przeżywanie zbawienia. Przeżywanie zbawienia. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce. Jezus Chrystus karmi cię przez zbawienie. Nie dzięki nam. Rozmyślasz o nim, przeżywasz je. Stawiasz siebie w centrum tego zbawienia. Tym się karmisz. Tam nie ma miejsca na poniżenia, na do wartościowania różnego.